Tabi peninga semua. Tu aku RTC datai baru nusun ke kitai ensera. Ngading sida di menua Panggau Libau Lendat Dibiau Jila Isang Sakeling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai, oh, kekadang malu tubuh imun aku udah menyadi baka ke nusun leka pantun ari pun nyentuk ke ujung. Tang nadai ku enggau ga singgah dilah aku tu. Oh, enggai ke kumbai bala jugau. Ka penda, tang aku minta ampun enti ensera aku seruran enda nuntung laban siri danyi Panggau Libau endang ensera ke besambung-sambung. Begulai kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ih. Ni. Lapa da menyadi nyu seka angkat ngajat ninga tabuh nya tadi ni nyu seka begawai ninga orang manjung nyebuk oha. Terima kasih semua sama ujung minggu ngagai bala kita begulai baru enggau aku RTC. Haha nama nyawa munyi tu sigi enggi iya ukai enggau orang bukai dini bisi gawai wai. Temu nanya ke gawai ujung minggu neh. Ukai. Dini bisi rami ah nya iya betul. Aram kitai mending ke tusun ke 37 anang betangguh-tangguh ngai ka aku tu menyadi au ha danu bala kitai. Aram kitai mending ka. Nyadi ba ujung tusun 36 aku ngeleka ke sentang Kumang sawa iya ke betemu enggau Kumang Darai nya ari menua Panggau Libau betemu enggau Lulong mega. Tak naka pengelama lama endar iya udah enda betemu enggau seduai dua nya. Ga kita ga mending ke ensera tu dep peninga kita ke hari pun. Berkah hari unchau unching suba kala mega Kumang Sawa nulung uhh nama nya tadi nulung emparan nyabur sebayan. Nya alai bala sida ke tekenyit nadai ulih kira nadai ulih jerita ke aku derintai ke ku panjai ditu laban bisi agi ga dikenang sida lelaki ke niki. Ngagai rumah panjai deh. Tang sebedau ku ngenang sida ke niki sida ke dulu ke keling ke rasi nading. Dia deh aku ngenang ke munyi tu. Lebuh deh Kumang tu tadi ke bejaku enggau menyadi iya Kumang Sawa Sawa Kumang Sawa ke madah ke tadi empuh anang nyebut nama deh sebut Dayang Pejurit aja. Au manah kela iya nya menyadi. Dayang Pejurit bekain selit mua amat chiru tang keruh ati di dalam. Laban dia nyimpan dendam ngagai laki iya ngelama tu betaun ke udah lalu. Laki enda nyuaka karung sawa iya. Nya alai Dayang tu ke ditanya Kumang munyi tu. Wai, aku tu ukai ke nyu lebih-lebih genih-genih ka nanya wai. Ga kami tu kangau ke orang begawai. Ukai ari Panggau Libau kami duai adi ku datai. Tang disebut ke ari menua Raja Geruna laban ambi ngabang. Tang aku meda ruai nadai ga nya gaya ke ka begawai. Tama aku ke bilik kitu ke wai meda di ngatur utai nadai ga aku meda utai bepiring ading. Ndai buh ke nya ndai pengelalu kena ngalu ke pengabang aku nadai meda. Nyelai endar kita ka begawai wai. Nya. Tu jaku Kumang. Mantik jaku iya terus nadai dipelintang nadai diselalai enda ibuh disagam enggau chara ke dalam. Nya alai bini Raja Labung iya lalu nyaut Kumang munyi tu. Sigi amat ka begawai wai tang enti munsuh nya alah. Aku sigi enda bemunyi nadai mayuh jaku laban utai tu datur laki aku mega magang. Gawai amat sebut ke gawai tang penguji ke datur laki aku kena nguji orang ari menua bukai. Ti sebut kai tuak. Kena ngelalu ke orang ke ngabang aku sigi enda ngaga wai. Terus terang aku madah. Nadai ga kita ga meda nya nya. Ke bisi ke dipanduk aku asi pia aja meh nya baka pemakai temuai datai pulai hari datai ngundang pia aja. Nya alai semua lalu dipadah ka bini Raja Labung memagang. Tu semina penguji. Ooh enti baka nya wai. Aku ngatur pia ku Kumang bejaku enggau iya. Laban kami ari menua Panggau Libau bisi datai taja iya enda semua. Tang orang ke patut nuntung datai. Atur semua utai wai. Pia ku Kumang madah ngagai bini Raja Labung. Anang nunjuk ke mua diri empu enda puas ati. Anang nunjuk ati diri empu ke bisi dendam ke keruh. Pandang ke penyiru nya belama-lama. Ambi iya nemu. Nya alai ninga jaku ke munyi nya teperansang ati. Tetu nya tadi uhh dayang tenya tu tadi dayang perujuit uhh pejurit uhh bekain selit mua amat chiru tu. Au mah aku nitih aja ka. Nya alai lebuh sida ke berandau da bilik dia enda mukai-mukai kumang mit entelit langit tak nyelit nyadi bejaku nyempelah jaku sida ini iya. Beketu tanya iya. Aaa ini aku dayang pejurit bekain selit. Nyadi tanya aku tu tadi tak nyempelah ari jaku bala kita. Laban aku enda tau jugau ga. Uhh nya mah ka penda aku nyebut diri empu nyempelah. Dini endo bilik sida linta nih. Kedua bali nama endu empulu lilin. Nya. Tu deh tanya. Kumang mit entelik langit nanya ke bilik sida empulu lilin. Enda jauh takah endu tiga pintu ari kami tu dia meh bilik iya. Oi ni. Kala orang ke empai bisi, orang empai tachuh chapuh. Ari ni jalai aku ke patut uhh ba runding ni aku ka ngelawa bilik iya. Nya meh laban orang tu tadi ke berantu. Dia deh indai tu tadi selampai ngian lalu nyaut Kumang Mit. Nya jalai endu. Tesadau nya tiki titi dikin ka. Anang ari ruai enggai ke orang meda. Baru datai kitai tu ni alah lalu dipeda orang ari ruai nyelai ka pendiau. Pia deh ku jaku. Nya alai indai selampai ngian nemu tuju ati Kumang Min Telik Langit laban ka betemu enggau menyadi iya Linta nya deh. Laban ari ansi semua utai tu udah dipadah. Alai medi empulu lilin nih ngambika jampat rintas ensera kitai. Laban tu mayuh enda meningau menyadi iya. Nya alai nyau deh Kumang Min Telik Langit tu tadi amat tiki iya ari sadau. Lebuh Kumang Min Telik Langit ke niki ke sadau Raja Labung menyadi semua utai diperening iya memagang. Tajau nya bekedijir mayuh enda berintai. Tawak mega bekenya bendai mega bekenya. Laban mayuh pengeraja deh perepasan munyi ku orang ti keterampas ari menua bukai. Tang siti utai ke nyelai endar. Deh peda Kumang Mit enteli langit lebuh maya ke nengah sadau nya tadi niki. Iya meda peti siti besai engkesta panjai. Peti nya. Em. Nyuka ngumbai nya setubung ukai. Kenu ku ati iya menda temu. Nyadi peti kayu nya deka dipeda iya digaga ari kayu kering. Enda gia nemu meratika kayu-kayu nama. Tekering deh peda iya. Ba baka sentubuh. Panjai. Laban enti dek sema ke enggau nama nya tadi depa aki iya emparan nya bur sebayan. Opo. Lima depa emparan bisi pemanjai. Lalu penebal peninggi nya meh ta sedepa. Penebal nya, peti nya. Puh mayuh enda keresa pengeraja orang da langit. Pia ku iya dalam ati. Nya alai enda gi antu ngibuh ke nya menyadi. Nama enda dalam peti nya menyadi au ila kita ngenang au. Aa. Nya mih iya lalu nyingkang kaki diri empu gadai-gadai niti sadau. Nyentuk ke iya tu tadi lalu meda. Em. Indu siku ke benung duduk dugau-dugau deh sadau kediri iri nadai orang nyendi. Nya meh ke lebuh iya ke meda malik nya menyadi amat asai ke kala betemu enggau iya. Iya ulih ngingatka semua utai nya sebaka baka kedayan ke ini iya benang mas ari tinchin pengajih. Iya mulaika pengingat. Nya alai lebuh iya ke meda indu nya ke tusah ati gamal tusah ati pendiau. Singkang iya dipegadaika. Puh, ku iya. Puluh taun ke udah lalu, pia ku iya dalam ati. Tu maya tua betemu nasit aku ulih idup baru. Nya alai singkang kuming kumang mit entelik langit nuju endu linta. Nyu nyeregu asai bulu iya. Ngenang utai kelama suba seduai kala sama bela terebai merening pemanah dunya langit. Bayam bulan bayang bayam bintang. Nya alai peninga kira menda jauh laban siku nya kena berati ke iya laban singkang iya dep pegadai ke dep pelubah ke iya. Nya baru iya ngangau. Ngangau kumang mit munyi tu. Linta, adik aku Linta. Nama pengawa dih adik aku Linta. Pia dek ku iya ngangau. Enggai ngasuh siku nya tekenyit enda lalu udu deka ngangau ka iya ngangau. Nya alai nyepi diri empu ke bisi deka ngangau ke orang ninga ke munyi nya ninga orang ngangau begadai. Dia da Linta lalu merening tunga. Orang ngangau. Nya menyadi nyu tekepang. Linta tu tadi meda bisi siku indu. Kepuluh taun nadai kala betemu enggau iya. Nya medalam ati iya menyadi. Lelengau amat. Linta meda gaya pendiau nya. Tuchum Kumang Mit entelit langit. Semampai dek ingat kia berari-ari. Lebuh ke ngenang nya, lelengau medalam ati. Berapa taun seduai enda betemu ketegal Kumang Mit entelit langit diada ke baru. Tu baru seduai begulai. Angkat Delinta empulu lilin. Dia dai mata iya lalu bekeberai enda berasai gemisai. Labuh da titik ai chiru ngerutu dagu. Beda mega beketepak. Iya lalu nepa ke jari iya. Ke tanda iya ka merap Kumang Mit entelit langit. Nya alai ku Mamit entelik langit mansang begadai-gadai ngagai iya. Mansang ku Mamit entelik langit ai mata mega labuh naya. Enda ulih tagang. Teritik ai chiru baka duju bah ngenatai kediri empu ba mata seduai iya. Dia seduai iya menyadi lalu beberap. Agi idup aku adi. Tu aku datai ngambi di. Aku datai. Aku metu ku mamit entelit langit. Enti di tusah, tu aku datai ngambi di badu tusah. Nya alai Linta enda ulih mansut ke leka jaku maya nya. Seminta semuti meh sabak iya ke dedinga merap kuma min entelik langit. Nya alai sepengudah duai ke beberap dia delinta lalu nelai Kumang Mit nyadi. Telai iya munyi tu ngagai Kumang Mit entelik langit. Bai aku mindah ari menua tu. Aka aku. Kumang Mit entelik langit. Ditu nadai meh aku guna. Lama aku udah nganti. Nya alai enti bisi pendiau ke bukai ke nyamai agi. Enda ibuh meh aku ditu. Bai aku. Nya meh peninga semua. Laban seduai sigi bebakih ari mit suba. Duai sama kala terebai tinggi di langit. Dia deh Kumang Mit lalu bejaku enggau iya. Adu ke perengka di adi. Ni utai ke deka di bai magang. Tuang lari kediri empu diatu. Aku ngemai di ngagai menua mensia ke baruh dunya ngagai Emperan Panggau. Aku ngemai di diatu ku ngemai. Anang irau. Nya alai peninga semua. Dia dendu linta tau ke gela iya bali nama Empulu Lilin. Iya enda ngemai perengka bukai. Tang jaku ditinggalka ngagai indai enggau apai iya munyi tu. Apai, indai, mupuk aku ninggalka menua tu. Menyadi aku udah ngambi aku. Aku nadai daya ngemai seduai di apai, indai. Tau enda ngawa manah asal digerai tinggalka menua kitai endu. Kuyu ditu nyadika pengingat aku. Enti kena apai di ketisi mati lela sulai danjan. Anang ngumbai pengerindu kami duai iya parai. Engka parai tubuh tang kami duai enda parai penyayau. Mupuk merindu giga pengidup ke meruan agi. Nya alai kepai apai enggau indai endu linta kedua bali nama Empulu Lilin. Lebuh maya Kumang Mit ke naban ke Empulu Lilin duai nerebai ke terimpu nengah ujung tanju bilik. Nya alai terebai seduai iya tinggi nyentuk ke langit mingkai. Nadai orang nemu semina seduai aja kini mega tuju pejalai. Ulih kenda Kumang Mit entelit langit naban kendu linta nengah lubang ribut. Lebuh seduai mulai ke terimpu ngagai menua ke Emperan Panggau nuju menua mensia. Tu megaya. Nya alai pejalai seduai iya deka dikenang aku nangkan ke ensera tu enti ensera kaya burung udah ba pengujung. Ngarap ke Kumang Mit Entelit Langit ke begulai enggau Endu Linta ulih datai ngena chara ke muntang. Chara ke senang nadai ngenusah seduai iya ngagai menua mensia. Nya alai bala peninga semua ke ninga ke siri danji Panggau Libau. Ba tusun tu aku dulu nyaut kita. Nama ensera ke nangkan ke tu dah pengajar. Nama ensera ke nangkan tu dah RTC. Bisi menyadi anang irau. Sigi tu meh ke nangkan ke udah tu. Enti seduai terebai tinggi di langit engka mega seduai nuju menua Entelit Raja Entelit kelia. Laban din mega bisi menyadi Kumang Mit. Tang ketik sema seduai kelabuh depusin ke entara menua lubang ribut. Udi ninda meh seduai ngelabuh kediri. Nya alai ansi bujang berani. Iya tetap ngenatai kediri empu ngagai peninduk Empulu Lilin. Tang iya tetap nadai meda dua iku nya. Iya mega nadai meda adik iya Kumang Min telit langit. Nya alai ansi bujang berani renung saum karung. Iya begulai enggau umpang sepengudah tu ila. Tu baru umpang mit gerasi ngasu tisi langit begulai enggau ansi bujang berani. Seduai iya tentu begiga ba ensera kenangkan ke tu ila. Ukai ambis tu menyadi bedau kayau burung agi bedau tang ngenang dulu aku madah. Ahh. Nya alai peninga ku ngeleka kita dulu bentang tu nih. Kira ku udah nyau kumang mit entelik langit naban ke empulu lilin. Nya nadai madah ke sida indai iya iya naban ke nya. Iya ninggal ke menua Raja Labung iya enda bepadah. Arap ka bisi utai ke ulih dikenang kitai ba ensera ngeteran nya ila. Enggau tu, mupuk dulu ku peninga oh ah bisi awak aku tetap nyambung iya laban aku ka ngenang Keling, Bungai Nuing, Pungga, Laja enggau Nyabur sebayan sida uncha unching junau semalau lemai niki ke rumah panjai. Bukan enda sida tu meda Kumang Sawa bisi dia. Enggau tu, mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.